pan komendant, komisarz Andrzej Piłkowski, komendant powiatowy Policji i brygadier Roman Pituła, komendant powiatowy Państwowej Straży Pożarnej. Przepraszam, jest również delegacja Rady Miejskiej z panem przewodniczącym, panem trenerem, wiceprzewodniczącym. Kazimierz Socha-Bożystowski, Towarzystwo Upiększania Miasta Kartusz. Proszę bardzo. Delegacja Nadleśnictwa Krakowy z panem Nadleśniczym, panem Małyskim. Proszę bardzo. Związek Emerytów i Rencistów, oddział Kartuzji. Proszę bardzo. Delegacja Regionalnego Zespołu Pieśni i Tańca Koszuby.